Muana ni si Jaguar. Ihatag ni Jaguar Lalito. Jaguar, o saan ta kapagligo, Jag? Saan man jud ka, Jag? Kapayas, oh, kapayas. Kapit na nadakong kapayas. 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 Ngayo. Ngayo, gili. Ayaw sa natagaig bukog biha. Kay ganina na ako na sa gitaga. Oo. Ayaw na direct sa iya kay ganina na ako sa gitaga bukog. Nya, pangayo na po na siya. Ayaw na kay mahugaw ang salong. Ani baning okay na dai na? Oh. Kana? Oh. Ay, isong. turay mo. Oh. Sali yung giluto. Oh, itlog. Ham? Itlog. Ako na itlog. Yeah. Nagpalit lang. Wala na itlog di ay? Ito na lang bubuk na gisay. Nagikuha ko ang tuloy. Siya. Nagluto sila. Nagluto sila. Kuan. No, nagluto sila mga gwapa oh. Ganang buti ka ay sayang. Luto na po si Irene. Bibi pod. Gikan pa na sila sa school. Madam, sir. Ano siya ang giluto? Ham. Yes. Ham di ay. Nya ka na. Oh, tinapay. Ito na nga ham. Beef. Chicken. Chicken or beef? Chicken. Are you sure that is Yes. already chicken? I put it to you because it tells What? you can read it because it's small letter. It's small letter. I am sorry, madam. I could not read it because that was very small. Yeah. That So was it's very chicken. small letter and I could not read it. I'm so sorry, madam. And that Irene, it's already finished to cook your fish. Oh, thank you. What happened this? Yeah. Having this. They are already finished cooking and after finished cooking, they are already eating right now. Oh, eating now? Iyo ka ko, oo. Na-apoy cheese, no? Lalong, apoy, ano? Gracias. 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 Gracias, Father. Ikaw mo, kaawa pa. Kaawa pa. Ikaw, Mama Love. Oh, muka on jud ko bindi ug kanon si atil sa ugi Jen. Mahal ko na. Kaya ako. They are already finished cooking and after finished cooking, they are already eating right now. Oh, eating now? Iyo ka ko, oo. Na-apoy cheese, no? Lalong, apoy, ano? Gracias. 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 Gracias, Father. Ikaw mo, kaawa pa. Kaawa pa. Ikaw, Mama Love. Oh, muka on jud ko bindi ug kanon si atil sa ugi Jen. Mahal ko na. Kaya ako.